Achonthang hapta chili Sunday li ithumna Jobwui maramli tamngarumai chiwui lairik chili kala matailāk eina mipa chiwui maramli. Aja ithumna Psalms chiwui mathang chang chili Psalms wui maram hi tamngarumki kajina. Psalms kaji shepshi tui hipa hi Greek wui tui eina khalat kashokna. Kha Greek kachangkhat Hebrew tui haokaphokpa Hebrew wui tuipa chi maningla, Vareshi hi Christian marāranglaga pre-Christian wui atamli Old Testament translate sākahai Septuagint chiwui title chi, chithāda kapikahai chi, ara khikali, ithumna aja singda khalei English Bible liya Psalms hi matailāk eina praise kajina chi. Hebrew wui tuiliya khi hokhala jiakha chili Tehillim da hoi chi. Hina Greek panava Psalmoi or Psalmos. Psalmoi chi maningakha Psalmos da khanini chi, chi china chi, chi Psalms kajina chi. Laga chi kachili pheisin sā jiakha athang ina kahāng chi Hebrew wui Tehillim kaji chili pheisin sāi chi. Kaja praise kajina chi. Chieina chiwui Greek wui translation akhaliya Sefer Tehillim dala hoi chi. Chi Book of Praises kajina chi. Chieina Psalms kaji hiya Varivarali masot khamiwui tuina, I mean, poem na, lāsemna da hānga. Chieina matailāk eina awui kathuka, thukkhamei angayungwui root word chili yangvāakha, superscription, Psalms individual wui atung atungli athumna title mida khalei chili, common sālāk eina Hebrew tui akha shikachin chiya Mizmor chi. Chiwui eina khamataiya kathuka kakhalat chi Psalms kaji tharan chieina kharāna chi. Chiwui kakhalatpava to pluck kajina chi. Ithum guitar kakhongbingna string li apāng eina hithāda pluck zangsālaga ngakhunlaga akhon shokkhangasak thāda plucking kasā chi, chiwui eina kharāna da hānga. Chieina Psalms bing Old Testament li kapikahaiya lāsembing katonga hiya instrument li ngayurlaga kasā chikathā lāna da hānga. Hiwui laa hi matailāk eina Moses wui atamwui eina, BC 1400 sukawui eina haophoklaga, Jerusalem li Israelnaobingna raithākahaili vālaga hankhaung atam chiwui alung chili collect sākakhui, select sākakhui lāsembingna da hānga hi. Chieina hiwui laa hi athumna kakazip atamli zingkum thingkha sukwui alungli kazipkakhuibing, chiwui lung chili hiwui matailāk eina author hi Moses la zang, David la zang, Solomon la zang, Asaph jiakha matailāk eina David wui atamli temple li choir bingli kathān laa kasāla zang, chieina Korah wui naongarābing hi Levites wui tunna, athumbingla zang, chieina Heman kaho anala akha, chieina aming makazanga orphan Psalms ji thāda, aming ava avā makhalei thāda title makazangbingla leidalei, khipānalākhala chi matheimana. Kha thālala hiwui aja ithumwui Bible li zangda khalei Psalms hi, ajawui latest hili 150 lāsem hili zangda khaleina. Hiwui lāsem hi aruiwui Septuagint kakapi atamliya katonga chi khalatshok atamliya peihairasai. Kala Jishu Khristana kharā atamli hiya mathālāk eina ajawui last edition hi leihairasai. Chieina Jishu Khristanala ana okthuida leilakha, hiwui laa hili ana refer sāsā chi. Laga lāsem Psalms chiwui alung chili matailāk eina Jishu Khrista hi royal family wungnaona kajiwui maram kapisanghaidalei. Awui thāda priest wui office wui maram sanghaidalei. A hi pāngmonna kajila, prophet na kajila, ana thimilaga masuitāla ringkashokwui maramla, ana kachot kachāng phungkhami katonga Jishu Khristawui maramli Psalms li puiting eina zangdalei. Chieina New Testament li ana matailāk eina mathiranglakha ringshok kahaiwui thili athumli kahāng chi, iwui maramli Psalms li hāngkahai, Bible na hāngkahai katonga ungshungra kaji nathum matheimala kaji hiwui Psalms hi Varivarāwui manglāna kasatlaga kapikahaina kaji Jishu Khristanala chili confirm sāi. Kala chimang maningla Jishuna thiuki kajili, ana laa naomeikapta iwui manglā hi Proho nawui pāngli horsanglei kaji hi Psalms eina ana quote sālaga kahāng tuina. Chieina Psalms hi Jishu Khristana a ringda leilakha shichinlāk kahaina. Aja New Testament atamlila hiwui matailāk eina Psalms hi ithumli Ephesians li, Colossians li, kala James li matailāk eina ashi kathumna Vareshinaobing, New Testament wui Vareshibingna hi shichinki kajina. Kala ithumwui ning hili Varivarāwui tui china, Khrista china peilaga ithum lāsak eina hāngshokki kajina. wuklung hili leikashi melody wui laa chi sāki kajina kajipa hi ithumli Ephesians 5 wui 19 chili hāngmida lei. Chieina New Testament li making melody da arui ina hāngda khaleiya apam Bible pamli kahāng hila athangwui root word chili ngaraichai ji. Kha hipa hiliya matailāk eina string chili zangkhunlaga pāng eina akhon shokkhangasakpa chi maningla, kha instrument string chi mahut chili nawui wuklung chiwui zangkhunlaga akhon shokngasaklaga, nana laa kasā atamli Varivarali masot khami atamli, nawui emotion eina ngasoda Varivarali thāda nawui thrilling experience eina express kasā kaji darkar sālāka jimo. Chieina dull sālāk eina ngachang zatlāk eina theikahai laa chi ithumna tui chi mathālākla sālalaga tui eina nawui ningla mangashunla thāda memorize sālaga sākatā laa chi maningla, kha nana leikashinaoli, nana kakapla maning kaji, mina kap kaji love song chāntamwui tuina. Kha na khanang kahai tharan na kapeilaga love song akha samphang kaji. Laga love song chi sāmamānakha sentence avavu china nawui wuklung chili thāda zangkhunlaga chiwui emotion eina sākashok chi love song chi sāmamān, nganāmamānlaga chara tā kaji. Nawui vang real sāna jila nana hāngda khalei chi. Varivara chili nana masot khami atamli, khokharum atamli, hithāda nawui emotion chili zangkhunkhuilaga, ningkathar eina manglā eina laa kasā masot khami kaji hi ithumwui vang important sālāka da hāng. Laga hili 150 laa leida khalei hi Psalms hi akhum phangā sāda khailui thāda ithum information wui vangna. Ina 15 chili mazangranglaga, akhum phangā hi chapter arui number 1 wui eina thuilaga 41 eina tangda book akha, 43 eina 72 kashungda china book akha, chieina 73 wui eina 89 kashungda akhum akha, chieina 90 wui eina 106 na akhum akha, 107 eina 150 hi akhum avavu hi athumwui focus, emphasis chi ngatei ngateida Psalms kaji lairik hi akhum book phangā shokta khaishoka kajipa chi thāda nathum knowledge wui vang, information vang ningli haimihaolu. Laga chithāda zangpai yanglaga akhum akhum hiwui vākatang vākatang chili doxology matailāk eina Varivarali masotmilaga amen, amen da zangda khaleibing china book avawui katangna kajipa chi mathālāk eina theipai. Aja ithumwui Psalms kaji hi katam atamli matailāk eina ina Psalm number 15 pa hi 1 hi chālāk kajina. Psalms hi benediction eina haophok, laga praise, Varivarali masot khami eina atanga. Sokhami eina haophok kajina. Psalm number 1 hi blessing tui, bless kaji tui eina haophoka. Version kaikhali happy, ringkaphā dala zanga kaji. Sokhami samkaphang hi ringkaphā da. Sokhami masamkaphang chi maringkaphāna da. Chieina ringkaphā kala sokhami kaji eina haophoklaga, sokhamibing chi hi kho, hibingna somira kho kaji hi sokhamiwui tui eina haophoklaga, akatangli 105 akatang tharanva Proholi masot khami eina atang jila. Ithumwui mirinli Varivarali masot khami kaji hi, nana Varivarawui eina sokhami masamphangla Varivarali masotmiki saklāk kaji. Kachung atamli, kachangkhat Varivarana ili somiya kaji sense makasā mi akhana Varivarali masot khami hi artificial sālāk kaji. Mathukmana. Kha nawui kakhanang kakazālila, ringkashi kathai kachamlila, nawui ot mangālila, Varivarana ngachonmi kahai tharan, sokhami chi shānkhui kahai mi akhana Varivarali seihā kasā masot khami kaji hi kachang thā kaji da chipa chi. Chipa chi wuklung eina shoklaga, miwui wuklung nawui eina wuklung eina shok, laga miwui wuklunglila vāzanglui jila nawui testimony, nawui seihā hi. Chiwui vang eina, thāda sokhami eina haophoklaga, benediction eina haophoklaga, praise eina katang jila, Psalm hila thāda mathālāk chālāk jila. Chieina 1 chili mapāluisa, ishi kachungkha matuihaira hiwui pulpit einala. Kha ajava, ina 15 kaji hili matailāk eina focus sāngai pava, ithumwui Vareshiwui mirinli khangazipa, ngarumkhung kahaiya, makhangatha, lunghār tungli sākā kahai shim kathā Vareshiwui mirin chi kachili lei. Ithum katongana chi kahaowa. Vareshi akha sākha ithum sākazang ngaisera. Varivara da ithumna ming zaida khalei hi leimamangli awui ming mazaingaimana. Na ning tharlāk eina, ning thuklāk eina, ningyāng unglāk eina ithum hi Varivarali khorumngai jida, Varivarali zatngai jida. Chithāda kakahao mangavā do. Masamphangmalapai, aruila na chi kahaoda leifulapai, kha nawui ningli, yo, thuklāk eina, ngayamlāk eina, Varivarali nganailāk eina, Thāda kachot kachāng rālala mangathāla lunghartungwui Vareshi chi sāngai chang kaji, marakli feel masākhala kajina chi. Chi legitimate sālāk kahaiya Vareshiwui desire akhana. Ithum kahao ngayilāk kashila. Kha hiwui ngarumkhung kahai kachiwui eina samphangra. Chiakha, thāda haokaphok chili yangakha, hi kachina samphangla jiakha, hi Varivarāwui eina samkaphang. Mikumowui morei, mikumowui moreiwui wuklung hina, ithumwui mirin hi disintegrate sā kajida, ngayāng kajida. Nawui mirin hi, nana chukkhamaja eina nana kasā chi ngateishilo. Nana tuikhamatui eina nana kharing chi ngateishilo. Nawui kakahao eina nana nganingda khalei chi ngateishilo. Marakkhaliya, na chi na khalattana phap matāshilo. Maramva nawui tui eina nawui otsak hi mangashikmana, integrate masāmana. Nawui ningphanin eina nawui otsak hi mangashikmana. Khikhala, moreina de hi. Nawui khalattawui ningkachāng hina. Chieina Varivarāli kachang hili ithumwui kachangkhat integrity, integration, jiakha chili khaleina da. Kakai makhalei, khangayāng makhalei. Nawui tuila, nawui otsakla, nawui ningphaninla akha sāda nganing khangarum kaji hi mirinli matailāk kahai Vareshi mirinli. Hili tākatang verse li ina first ina mahaothokla. Tākatangli, "He who does these things will never be shaken." Mangathālākmara chi. Manganuklākmara chi. Ngarumkhung haora chi. Khipā? Hi kasābing hi. Khi kasābing, khi ot kasābing, khi ning kaphaningbing chi ngarumkhung eina ngaziplaga, mangathāla, mangayāngla pamra do. Kachikathā character do, kachikathā personalities do, da khangahān tharan, atungli mathang mathang stable kasā, mirinli stable kasā kaji hi ithumna kahaolo. Kha Bible pam hili pātālaga, number 1 li question ngahānda khalei chi, "Lord, who may dwell in your sanctuaries? Who may live on your holy hills?" Nawui kathara shim chili khipāna pamra? Nawui kathara kaphung chili khipāna okthuira khala? Question pa chi, laga akatangli, hithāda kasā mibing chi mangathāmara. Mangathāki kashibing chi, Varivarāli ngasunlaga, awui presence li kharingabing, awui kathara shim chili, kaphung chili kapambing hi, okathuiwui shiphan chingrot, okathuiwui rekakharek kachungkha kathai kachām rālala, chāmreinala, mangathāngasakmana. Na Varivarāna semkahai, Varivarāwui zakyui kaphunga, sakrin kaphunga mi akha sāda, nawui kharing kharakli mangayāngla atang eina pamki kaji haokaphokli, hithāda Varivarāwui presence li kapam hili lei kaji pa chi last verse na hāngchithei chi. Ithumwui mirinli stable sālāk eina ngarumkhung kahai areas bing chi matailāk eina, na hi nawui character li stable kasā, nawui acham aramli stable kasā. Chi verse 2 chili, "He whose walk is blameless and who does what is righteous, who speaks the truth from his heart." Achuk makhaleiya, khamashunga ot kasā, tui matuida khalei chi wuklung eina mashungda matui kashok, ha? Kakashunga character da hi. Nawui khamorna akha matuilaga athang hāngkahai thāda, nawui otsakna akha sā. Nawui mirinna kahorli yaruili akha chitheilaga, tangkhamangli akha ring. Nawui ningna akha kahaolaga, nawui pāngna akha shongzat. Acham aram, achei arei makhalei mi chang. Kha hili kahāng pava, khamashung khangaronga. Kha ithumna hāngching haira, khamashung khangarong mangavāmana khipākha. Avana avāna kapharāwui eina, moreili pharāta sāra. Morei matamchitheila, morei tui matui thuihaowa. Moreiwui pheikar thuihaowa. Moreiwui ning phaning thuihaowa. Nana kaphā mang sālaga morei masāmara kaji hi, avana pharāta kahai nao khipākha successful kasā mangavāmana. Kha khamashung khangaronga mirin ringda khalei chiya khipākhala jiakha, matailāk eina, ning kathar eina, nawui ningli khalei, nawui kachangkhat pa chi, makapikla, masolla, na khipākhala chi mayālaga, Varivarāwui lumashan khamiwui lungli, ana mashungmi kahaibing mang chi khamashungabing. Varivarāna mashungmilaga, mashunga da khuimi kahaibing mang china khamashungbingna. Pharātālaga otsak eina khipākha khamashung khangarong earn masāmana. Kha hiwui ngachaili matailāk kahai akha chi mirinli ning kathar, makakapika, khamashung, sincere kasā kaji hi, ithum khalattawui weakness hi ithum mayāphalungra. Ithumwui Varivarana sokhami chi ithum hāngphatphalungra. Chili sollaga, kapiklaga, masanglaga, maokthuilu. Chili kaphā khikha maleimana. Phāmeikap kaji chiya, ning kathar kajipa chi. Chieina, hikathā mi, character li stable kasā mi kaji hi, Varivarawui shimli kapambingwuili leiki kajina. Nana Varivarawui presence li pamda leilakha, nawui character hili flaw maleingasakpaimana. Maramva, na hi khamashung ningphanin, ning kathar mirin ringki kajina, kala Varivarana chimang chili khuisangkhami. Kakhaneli, ithumwui relationship li stable kasā. Miwui mirinli relationship hi important sālākta. Relationship hi positive sāhairakha, relationship hi mathāhairakha, marakhali kashak kazāli hina ringphāmeida. Relationship mathāhairakha, sinā lupāli hi mathāmeida. Marak. Relationship hi mathā kajiwui alungli ngayur zatda khalei ringkashi ngasotnao khaniwui ringkaphā eina, relationship mamathālāk kaji kashāngnao khani khangayur hi ringkashi relationship khamathā chi ringphāmei. Azak mamathā kaji preigaharni relationship mathālāk kahaina chang, azak mathālāk kahai preigaharniwui relationship makhamathāwui mirin chili relationship khamathā china ringphāmei. Mirin hiya shuda hānglu jiakha relationship na. Chieina shimkhur eina haophoklaga, khongnainao eina haophoklaga, yarui rin eina haophoklaga, ithum okathui mirin hili relationship hi matter sāhaokida, mi kaikhana relationship hi ngayānghaiakha ngakhak thingaisila. A eina mi akhawui khangashit chi, khamashit chi rākaihairakha maphāzāluingai kajite. Mapiphāpailui kajite. Relationship makhamathā hina mili disturb kasā kaji hi ning mashungda maphaning kharar chi vāshungde. Chieina Varivarawui mirinli, mikumowui mirinli relationship hi important sālāke. Chieina ithumwui mirin hili khamathā stable kasā relationship chi leira jihairakha, na Prohowui presence li pamphalungra. Prohowui katar kaphungli pamphalungra. Maramva, nana Varivarawui eina kānshoklaga, Varivarawui shiyan chikān ningphaning eina khalāda vānganinglaga, mikumowui mathāmeikap kaji tui chi matuilaga, nganaimeikap kaji thao chi teilaga, nana mili ngasik ngasang sālala, Prohowui kaphaning shokthui kahai mi, kānshok kahai mi hi relationship li nganaimeikap chi anaoli, apreivali, akharali, khongnainaoli mamathāluimana. Selfish la sāthuihaote. Chieina Varivara eina mikumowui relationship li matailāk eina Varivarana khamatai role chi khuisila. Ava mikumoli ana ngasikda khalei chi, nawui eina iwui eina tongkhuikhavai eina maphaningla, inili kathāda hakngasaksi, tongngasaksi, inili kathāda ana semkahaiwui mathāmeikap kaji, iniwuili zangda khalei chi khuishoksi khala kaji chi Varivarawui concern chi china da. Nawui welfare chi Varivarawui concern na. Kha kachungkha atamli ithumwui relationship li, ithumva ithumwui welfare pa hina ithumwui main concern sālaga, khangateibing china iwui welfare chili fit in sākhavai vang, khangatei chili shichinkhavai vang kaji, ithum kachungkha phaningngaroklaga selfish sālāk kahai relationship onthuikahai ngavā kajina. Chieina nawui relationship li stable kasāwui alungli, thāda matailāk kahai akha chi ana kahāng khala jiakha, and he has no slander on his tongue. Mili chang, thāda chakshikhavai, khanangkhavai, tui hi hānglaga miwui reputation shimānkhavai chi masālākalu. Ngasotnaoli nana matuilaga, ali nemtākhavai, kala ali khayon maleila phenlaga maishikhavai masālu. Hili nawui stability chi suitāhaowe. Na stable masāthumate. Mi chili nana khanuk chithā kajina. Kha na khalattawui foundation pa chi nana khanuk kajila. Chieina hili ana kahāng pava, ithumwui relationship hili stable kasāwui sign kajiya, nawui malei eina mili nguilaga, mili chipatlaga sā chi masāki kajina. Who does his neighbor no wrong and cast no slur on his fellow man. Mili insult kasā, kachipat mashim kashi eina thāda herkharor. Mi khangateili chakkashi makasā kajina. Ithum kaphā kakasung maleimana. Kha ithumwui kaphā intention wui alungli relate kasā eina tangda maphākapai kachungkha lei jila. Kha nawui ningli ill intention leihairakha, nana chithāda zatphok hairakha, chithāda yangphok hairakha, chipa chi makaphā kayākha rāshokmeimarao do. Chieina Varivarana ithumbingli, ithumwui character hili stable sālāk, kala ithumwui relationship hilila stable sālāk eina, matailāk eina, nawui fellow man, nawui ngasotnaobing, ngayurpamda khalei, ringrumda khaleibing kaji hili, nawui immediate shimkhur eina haophoklaga, khongnainaobing vāshunglaga, hiwui relationship khamathā kaji. Chieina ithumwui Tangkhul Church Delhi na hili kachungkha Sunday kachida rākāda khalei ithumna, panglāk eina ithumna focus sālaga, ara sāpaini kaja nganaimeida care group khalei kaji hi, ithum katonga matheingarokla, care group maku thumrā chi theingaroklaga, leikashi khamathāwui lungli khongnainao ngasotnao sālaga chiwui atmosphere hili phungrāngarok sālaga mathang mathang hakmeida theingaroklaga, chikathāwui atmosphere li ithum ringrumkhavai kaji hi khamataiya church wui ot ngarut akhana da. Chieina ithumbing hiwui lungli ithum pamrumlaga, ithum ringrumlaga, nana i thikhavai sā, ina na thikhavai sā, ina na maishikhavai sā, nana ili maishikhavai sā, laga church akhawui lungli kathara shimli pamlaga kaphungli khanganing kaji hi kakhalat mashokpai kajilo. Chiwuivang eina hili Psalms na hāngda khaleiya, nawui relationship chili na stable sāki kajina. Laga mathangli, nawui judgment, nawui mashun kakhui, nawui bichar hili na mature sālaga stable kasā chi darkar sāda. Who despises a vile man, but honors those who fear the Lord. Nawui ning maphaninli, kachina mashung. Arui chi katonga thuimathuk haira ni yangkha. Kali kaphā ho, kali chakashi ho, chilaga, ithum kaikhava, ithumwui judgment hi, kaphā chi kaphāna, chili kaphāna da mahāngngai ngavā chiti. Kaphāna dala kaphā chili masurngai ngavā chiti. Maphāmana da theilaga kaphāna kaji tākam eina fukrolla ngavā kachiti. Kachung atamli ithumwui shallow kasā, cheap kasā, nawui feeling, emotion hili thishurlaga, mashun hili, chifuli chihotailaga, khamashung khayon kaji hi, nawui judgment chi mamashunglui kaji ngavā kachiti. Na Prohowui mangāli pamlaga, ali nganailaga, nawui mashun makhui, nawui bichar hi ngatarda mashungda, kasing kajipa hi, hili stable sāngasak chi darkar sāko. Ithumwui society hili, aja hi maphāmana, maphāmana da kathei chili, maphāmana chili shurchat mamānlaga, makaphāna majority sāthuikahai ngavai. Phāya kaji chili, phāya da thei, kathālala phāya chili na mazangrala, minority onthuingasakkahai ngavai. Chi, nawui stable makasā, nawui judgment wui sharukti. Chieina Varivarāwui nao akha sāda, ithumwui judgment hili, makaphā mi chiliya, despise kasā, kajikha, athumli sakta makhuiki kajina. Athum chiliya maningchāng phalungki kajina, kajina. Awui acham maram chili, mili maleishilu kaji maningmana. Kachikathāwui asak avā chili ithumna endorse sāsila, promote sāsila. Chieina ithum society li prevail sāngasaksila, machithāmara ithum. Kha Varivarāli khangachee mi chili, ithumna honor khayākashi miphalungra kajipa chi. Ithumli verse 4 li hāngda lei. Kha 4 wui second part chiliya, nawui commitment chi stable kasā kaji darkar sāi jiko. Kathāda, jiakha, nana kachikathā kaphā akhawui vang, hi sāra da tuingashit sākahai chi, chānjamwui. My best for His glory. Da nana commitment, 31st ngathor song mikahai chi, 1 wui ngathor song, nana commitment khuikahai chi. Mangashei, chi nana fulfill sāki chitharan. Ajakumva i thāda mira. Ajakumva i Sunday miss masālākmara. Prohowui tekmatei khavai vang. Ajakumva i seihā kasāli vāchingra. Ajakumva i choir practice hili kakazā maningakha i miss masālākmara. Te hi sāra, hi sāra da nana decision, commitment mikahai chi. Nana chi kathāda mayonra, even when it hurts. Ya, mi mira shina khao hi ngachuhaira. Kathāoshi do, hi mi kathāira, kajiwui stage kharā tharan. Ya, aja hi chang. Chu kapikhuingailāk chang teokha. Kathālala katam leilāka chong da. Pikhangaina vāki shi sharuk chili, khani chili debate kasā atam chili. Nali khangashei kachot rālala, nali taxing sālāk sālala, nawui commitment chili na stable sālaina manganingsap khala kajina. Chikathā mi hina church li chungkahai tharan, Ithumwui plan, project, ithumna vision Varivarā mangāli leida khalei hi chungmeishida fulfill sāsi. Shāngmeikhar kahai vang maningmana. Pangshap leimeikhar kahai vangla maningmana. Thangmeimeikhar kahai vangla maning. Kha commitment chili stable sālāk eina, kahak kateo maleila kachaowui chāngli nganingthuihaikha, Varivarāwui mangāli chang mataikasang kaji chi samphang kaji. Laga khanaowali, ana 5 chili khi hāngda jiakha, nawui business li, nawui leikasāli, na stable kasā. Matailāk eina, who lends his money without usury and does not accept a bribe against the innocent. Nawui khalei kasāng chili ringkashi chotna kahaibingna, ya, se, kasā khami sālu, kateo khami sālu jiakha, ina mamiakha thiphalunghaora. Ina atar chuilala ava khuiphalungra. Awui luithri hi, shimthri hi phurra. Chance khuihaosa da chang, atar hi ya khuilaga, nawui khongnai kasāpa china, aramma nawuili rākhuikahai lan chiwui vang eina, avāvana zingkum thumrā haimikahai thri chi, kaphur chi, akui mayutlaga, chara tālaga, shim eina thangthang phungkhuilaga, kayāngli shoklaga, pikhavai makhalei apamli vāthuikahai chili, nana tongngaida phaningda leifu kaji attitude mathālāk kahai maningmana. Mai ithum business sālaga, mayā khangarok, phap katā khangarokli khangachon kaji akha lei. Kha kakharamwui alungli, nali Varivarāna sokhami chi, ngachon kashap, ngachon kapai chili, kashap eina tangda ngachonki kajiwui attitude maleila, kashap eina tangda iwui kasāng hi mashapmada surkhuiki kajiwui attitude hi Bible na mamayāmada. Matailāk eina Israelnaobingli hi, chieina ithum Tangkhulwui ngachailila, nathum shi kathā leikhala, ara Ukhrul kathā hili popular sālāk. Pheisā, kashut kachi tar kachi. Kaikhana atar hi percent 2 einala khuilaga, 5 eina ungchitālui, 10 eina ungchitālui. Ana 2 eina khuilaga 2 chili 8 tong chi hi. Hina tangda ningyāng maung jingva. Laga atam kahui kathak hili, chakashishi tui matuilaga, khonshi milaga, athang shimlui khangapai chi leiki jida. Business kathā sālala Vareshi akha sāda, ithum chukmajur kho, kakharam hina ithumli mayuingasakpaimana, iwui business hina mili chara tākhangasak, mili marānaobing, vāhongnaobingli kachipat chi mashokngasakpaimana. Laga hili hāngda khaleiva, chikathā, thāda business li stable kasā mi chiya, bribe sālaga, nana masamphang khangayi, masamphangran chi, pheisā hina noplaga, nana favor khami sākhaninglaga, nana chi katonga khui chi mamashungmada. Nana masamphangranlaga, otpam chi nawui maningmana kajina masamphangranmana. Pheisā chi nawui maningmana. Shimpam luipam chi nawui maningmana. Laga nawui makhaning, nana masamphang khangarān chili, nana pāngnop sālaga kakhui kaji hi, mashun chi nawui maningmana. Pheisā chi mihailaga shaokathatna, i mashaothatmana jiakha chi mamashungmana jina. Mashaokathatli shaokathatta tāngasaklaga, pheisā eina nopsanghai mamashungmana. Nawui lairikka mathemlaga, themhaira da pheisā milaga certificate kakhui hi mamashungmana kajina. Bribe kasā hi chang. Nawui leisakli, nawui business li, nana stable sāda leira jiakha hi mashungda leiki kajida. Chieina aching chili ana, lastly, he who does these things will never be shaken. Na mangathumra kho. Kha ithum Vareshi kachungkha Jishuli khuisanghailaga, ithumwui shongfa chi zatlaga, Varivarāwui ngalemli, Varivarāwui ning eina mangasunla, iwui ning eina phaningthui kahai tharan, iwui shitkasang chi rākhangatha ngavā kajida. Question rākashok ngavā kajida. Ningkhamong ngavā kajida. Laga justify sākhangai ngavā kajida. Ngathaphok haoda. Chieina hili hāngmida khalei, Psalm 15 hili, Varivarāwui mangāli ngaziplāk eina integrity leilaga, hili mangarungkhung eina mangathala nganingki kaji khipākhala jiakha, awui ngalemli kapam mapā chi. Kha awui ngalemli kapambing chi kathāda okthuikhala jiakha, athumna hithāda okthui. Laga athumna hithāda okthuihairakha mangathamana kajinava. Ini khaniwui Vareshi hi shortcut maleimakho. Varivarāwui chang miracles la perform sā, seihāla ngahānkāmida. Kha nawui seihā ngahānkākhami, ana miracles perform kasā kaji hi, ngachang makakāwui substitute maninglākmana. Mangkhamawui raowui tui mayangla ringphāphā kajiwui thāda substitute maninglākmana hi. Nana chi eina, nawui model sāda, nawui norm sāda ringra jiakha, miracles la kaikhavang maleimana. Seihā sākhangahān kala mangavāluimana. Vareshiwui mirin hiya, khamashunga tui hina kahor sālaga, chili kahāng nganālaga chiwui athishurda, commitment akhawui lungli, ithumna kharing chili, stability chi rā kaji. Chieina stable sālāk kahaiya, church wui member avava shimkhur avava sākhavai vang, ithum Varivara chili ngayinlaga awui ningchāngli okthuisa kaji hi, aja ngasun ina nathumli katomsangngaina, Varivarana somiserranu.